Honneur, cousin. Honneur aussi. De vous voir joyeux suis ici, puisque santé en vous racine. Je suis cintre, Dieu merci, et né sur moi ne ça ne si, de déplaisir à ma saisine. Qui de plaisir d'autrui machine, et bien de droit qu'il soit banni. L'homme qui le mal imagine, et en son cœur à la racine, doit être des autres puni. Vous êtes toujours bien garni de cela que vous devez dire. Garni comme vous. Mais, beau sire, est-il bien notre meunière? Qu'en sais-je, moi? Par quelle manière le pourrais-je donc savoir, vu comme faites votre devoir? Car bien souvent vous y hantez un tour elle et fréquentez le soir, la nuit et le matin. On connaît bien votre latin et le gibier de votre chasse. Mais n'avez-vous point de peur qu'on sache toutes vos allées et venues? Un délit fait des sous les nus et su entendre le devait. Vraiment, cousin, vous ne savez comment vous vous remontez voir. Un chacun vous y a pu voir, on me l'a donné à entendre. Et puis, vous me venez reprendre. Moi qui ne suis rien coupable. Vous êtes en parler muable et bien digne d'être repris. Gardez qu'il n'y soyez surpris, la vérité serait connue. Autant d'écus que tout nu vous l'avez tenu à votre aise. Autant d'écus qu'à la renverse, vous l'avez su son lit jeté. Dès à votre personne jeté il sera. Tenez-vous en garde. Qui aura bon droit si le garde? N'en faisons noise ne bruit. On connaît à l'arbre le fruit et le bon vin à la liqueur. Adieu, je vous dis de bon cœur. Un jour, nous ferons chair plénière. La meunière. Toujours tu trouveras manière de chanter sans prendre souci. Ma foi, si je faisais ainsi, tout irait sans devant derrière. J'ai souci de faire et défaire, j'ai souci d'aller et venir. Je ne me saurais soutenir. Que maudite soit la trumelière. Dieu, qu'avez-vous? Notre matière se perdra, j'en ai grosse peur. Car j'ai affaire à un trompeur, un sous-être, un trompereau. Je dis à Dieu que le bourreau lui pendut à mon appétit. Il n'y a ni grand ni petit qui ne le connaisse à la cour. Quand il arrive là, on accourt vers lui, procureur, avocat et sergent et père Lucas, et prend argent à toutes mains. Il faut que l'un de ces deux mains, que vous et moi, nous y allons, et que fermement nous parlons au juge et à l'assistance. Et si votre partie me danse, je lui saurais bien que répondre. Je le ferai par de moi fondre dans la terre, fut-il regent. On ne plaide point sans argent. Le diable emporte le procès. Oh, il me fera mettre en décès 20 ans devant mon âge dû. Il n'est pas dit que l'on se tue. Vous voulez vous pendre ou de faire Notre-Dame? Laissez-moi faire. J'aurai de l'argent promptement. De l'argent? Voir finement. Il n'est finesse qu'on me fasse. Eh, belle dame, que je sache comme argent pourriez attraper. Je serais tentaise de voir de l'argent, pour le cas pour voir, des écus 20, 30 ou 40. Nous en aurons plus de 50, aussi rouges que Séraphin. Mais il faudrait que fussions fins et ne disions mot de rien. Par la morbieu, je ferais bien argent pour le faire attraper. En vois-tu aucun à piper à ton entente ou Jobelin? Les maîtres de notre moulin sont fort amoureux de mon corps.
Si vous feignez aller dehors environ 20 jours ou un mois, nous aurons des écus de bois en leur faisant la ruse à croire. Et puis revenez sur votre air quand de l'argent sera muni. Jamais un renard pris au nid ne fut si peineux qu'ils seront. Possible qu'ils nous donneront de notre moulin les louages avec tous les arriérages qu'on leur devait du temps passé. Par la mort, Dieu s'est bien pensé. Que dois-je faire pour complaire? Dormez-vous et me laissez faire. Je suis de langage pourvu. N'aurais-je point une venue de la femme de mon meunier? À plus près suis-je de régner la loi nouvelle et l'ancienne. Sans mieux, si tenir la pluie mienne à mon désir et à mon entente, je la baiserai 2 fois 30 en faisant l'amoureux des lits. Ah, que la tenir sur un lit pour la ribauder 15 jours. Vers elle m'en vais tout le cours, afin que mon ennui soit hors. Hola, meunier! Dites que je dors hardiment, il ne s'en faut guère. Honneur, messieurs! Dieu garde, meunière! Aurais-je de l'argent de vous? L'argent est bien courant droit nous. Qui cherche argent cherche débat. Comment avez-vous pris les bas de venir à cette heure-ci? Oui, car je suis à demi transi si de vous ne suis secouru, à peine que j'ai encouru la mort par Dieu de nature. Ce me serait une laidure et une honte diffamable que d'être trouvé variable au déshonneur de mon mari. Vous me faites le cœur, Marie, et me rendez de tout confus. Si vous faites de moi refus, dites-le-moi. Je m'en irai. Mais par la mort, je vous ferai du déplaisir et de la nuit. Ce ne saurait être aujourd'hui. Si vous ne parlez à Lucas et le conseiller de son cas, honnêtement, en lieu secret. On ne veut passer par décret. Notre héritage à tout sujet pour venir à la fin ou du jeu. Prêtez-nous faut argent en force. Et puis, après que l'on s'efforce, faire de moi ce qu'on pourra. Ah! Pensez qu'il ne demeurera pas envers moi pour 100 ducats? Oh! Debout, meunier! Debout, Lucas! Dormirez-vous toute la journée? Oh, ça, meunier, une fournée d'argent, je vous ferai quittance. Oh, toujours survient quelqu'un qui tente et se montre mon ennemi. Oh, il est encore tout endormi et a fait un terrible somme. Voici, monsieur, le gentilhomme qui vient avec nous déviser et s'est bien voulu amuser, dont je remercie son personnage. Nous parlons de notre héritage, qu'on dit que vous serez toli, et il dit que vous ferez folie si vous n'y êtes vertueux, car pour un 100 écus ou 2, vous jouirez paisiblement. 100 écus, c'est bien largement. Il suffirait de 80 pour payer fausses lettres, 20, arriérage, mise et dette. Par ma foi, de toute recette, je ne sache pas gros qui court. Or, ça, meunier, pour le faire au court, pour un 100 écus d'or et de poids, je les vous prête. Je vous en dois. C'est tout temps, vous paierez toujours. Mais ne faites pas si long ce jour. Partez-moi plus tôt que plus tard. Je les avais goûtés à part pour quitter un paiement par fer. Allez, pensez à votre affaire. Et pensez tôt de revenir. 100 écus, c'est pour survenir de toute mon affaire à honneur. Adieu, meunier. Adieu, monsieur. Adieu.
meunière. Monsieur, adieu. Dites de revenir au lieu que je suis dès l'heure averti. Mais que le meunier soit parti à 5 heures. Voilà le cas. J'apporterai pour le repas un grand chaperon avec une oie Et du vin. pour faire la joie. Puis nos plaisirs seront vaincus. Ça, j'ai 100 écus. 100 écus d'or. Morbieu, je t'aime. Tu es de finesse la crème et subtile par-dessus tout. Oh, ce n'est encore rien. Taisez-vous, dormez-vous. Je suis pour monsieur assez fine. Moi, voici l'autre qui revient. Vous aurez de moi le maintien, mais ne sonnez mot quoi qu'il soit. L'amour d'une femme déçoit le cœur de l'homme assez souvent. Si, faut-il, plutôt que le vent, que je trouve façon d'aller à la meunière ou au meunier qui tient mon cœur à sa saisine. Ce m'efforce que je domine d'elle ou mourir me convient, car 100 000 fois me souviens de sa convenance courtoise. Oh, meunier! Chut! Faites basse noise, monsieur. Votre meunier repose. Ah, mon tétin, m'amour, ma rose, tu tiens à ma volonté, tant j'ai le cœur entalenté d'accomplir ce que je veux dire. Où est le meunier? Il dort, sire. Il est un peu mal disposé. Qu'est-ce qu'il a? Il n'a osé. Le temps passé, rien emprunté. Et c'est bien laisser endetter notre héritage de village de 100 francs tout en arriérage. Et de le compter honteux. Si nous trouvions de bons prêteurs, ou gens, vaillants, argent à rente, ma foi, tout à leur présente, notre héritage irait recouvrer. Vous le verriez, par Dieu, trotter comme un savatier portant cuir. S'il vous plaît, me laissez jouir de votre corps un jour, sans plus. Je vous prêterai 20 flipus, avec 100 sous de mon oie. Hélas, monsieur, je ne saurais comment. Vous êtes marié. L'amour de vous m'a charrié et fait celui-là venir. S'il vous plaît, me laissez jouir à mon grand désir et entente. Vous aurez à l'heure présente 20 flipus d'or et de poids avec un 100 sous tournoi de mon oie que vous aurez. Au moins, monsieur, considérez de garder l'honneur qui s'ensuit. Bon, je ne viendrai que de nuit. Et si, Florent cher, papa. Je l'accepte. Ça que je parle au meunier pour bailler argent. Oui. Debout, Lucas. Debout, Lucas. Il est confié cette journée-ci à dormir. Tu me fais tout le sang frémir, comme celle-ci me tempête. Tant dormir, ce n'est pas santé. Vous pouvez lever la tête. Oh, Voici monsieur qui s'est vanté et dit pour nous faire plaisir de nous prêter des bons désirs 20 flipus avec 100 sous afin que nous soyons résous de l'héritage à notre vie. Saint-Jean, Dieu lui doit bonne vie, le tient dans sa prospérité. Tenez, voilà tout compté. Pensez tôt de votre profit. Estimez que mon cœur ne fit, comme vous pouvez apercevoir, jamais de meilleur vouloir. Ne prestez argent de ma vie qu'à vous deux, je vous certifie. Quand partez-vous, que je le sache? Oh, monsieur, je le tiendrai pour lâche.
s'il partait expressément. Je partirai présentement, devant heure et demie qui soit. Dites de revenir, mamie. Quand pourrais-je de soir venir? Je pourrais à vous souvenir entre 6 et 7. C'est bonne heure? Je n'ai pas peur que je ne meure d'attendre si tant. Aura Dieu préparé la place et le lieu de revenir, j'aurai le soin. Ça, j'ai de l'or à plein point. Femmes sont fines à merveille. Quand l'homme fait grandes oreilles, il ne lui en peut que bien prendre. À mon fait, il me faut entendre. Tout primo, il me faut aller et les laisser ensemble un peu parler et eux deviser. Secondo, il me faut adviser que de droit le guet je ferai. De celui que j'attraperai avec ma femme nu à nu, premier qui soit de moi connu, je lui montrerai mon effort. J'aimerais mieux être à la mort que fils de mon corps offense. Mais ayant vous la science de survenir bref, après ce que je fais, c'est pour le mieux. Ainsi, vous le devez entendre. Laisse-moi ce fait entreprendre, tout viendra bien. J'y ai pensé. Serais-je point récompensé des 100 écus de mon meunier? De moi n'eût pas eu en dénier, si n'eût été de par sa femme, car son cœur, le mien, tant en flamme que j'en suis presque au mourir. Mais si, l'heure que c'est courir, elle m'a dit qu'elle pourra bien. Je m'y en vais sans craindre rien. Détente endurée, je ne puis. Voilà, oh! Qui est-ce à lui? Vous ai-je failli de promesse? Révérence à votre noblesse. Vous êtes venu sans servant? Je n'y veux aucun poursuivant, car le troisième, point n'y faut. Goûtons un peu que ce vin vaut, puis nous ferons collation. Si vous faites cultation meunière avec monsieur le brave, par la morbieux si je n'enclave ma dague dans votre sein. Mon cœur n'a garde d'être saint, meunière, quand je vous contemple. Jusqu'à ce que votre cœur ample et assouvisse mon vouloir. Puisque de moi avez pouvoir, après souper nous battrons. Ou peut-être notre patron depuis l'heure que parti est. Bien à cet lieu, Par Dieu non est. il ne saurait falloir guère. Monsieur de la papillonnière voudrait que je fusse nié. S'il n'était de relier par moi aujourd'hui que l'on me déchire. Je bois à vous. Grand merci, sire. Voilà tantôt le marché fait. Et tant de tels galants on sait, qui n'en tiennent compte ne taillent. On tico-tico-tic, on tico-tico-tac, ce tico-tico, mais mon cœur vous en met pas. Et on lui dit coucou, il me dirait
petite cruité du chavirant en mon cœur. Je pars une heure bien contre 6 heures du matin. Quand je suis à temps coucou, mais autrement boubou, à qui les gentils chapeau, mon petit coucou. Voici l'heure qu'il faut que j'aille voir celle-là qui m'a promis que serait l'un de ses amis. C'est bien de droit que j'y compare. Je pense, moi, qu'elle prépare son logis pour me recevoir. Mon sang ne fait que s'émouvoir de dépit que déjà n'y suis. Ouvrez, ouvrez. Qui est-ce? À lui? Sans Dieu, j'ai entendu quelqu'un! Encore, j'ai laissé mon verdun et ma dague pour me défendre! Oh là, oh là. Il faut entendre. Mon Dieu, que j'ai le cœur Marie! Je crois que c'est votre mari! Jésus m'aura publié! Cachez vos dos dedans ce boulier. Allez, jusqu'à ce qu'il soit retourné. Je n'ai pas longtemps séjourné après l'heure délimitée. Que cette bouteille me soit en un lieu proprement. Voilà pour faire gentiment le banquet pour l'amour de vous. Voici semblablement le banquet que je t'ai apprêté. Est-il rien de novalité, messieurs de la hanotonnière? Monsieur de la papillonnière est prochain voisin de nos poules. Et pensez qu'il n'a pas les couilles en si bon endroit comme il les avait. Et qui, tous les diables, savait que monsieur de la Hannetonnière vint visiter notre meunière comme moi? Oh, je suis surpris. Une autre fois, je serai ravi de faire mon cas, plus assure. Savez-vous que ferait ma sœur? Je bois à vous, à verre plein. Pour le sang, sans Dieu, le vilain boit mon vin et mange mon pain. Encore n'en oserait parler. Si je me mets à dévaler, le jeu ne te sera pas bon. Allons derrière le rideau accomplir le jeu d'amourette. Non, pas encore. Et je vous guette, monsieur le hametonneur. Vous ne venez pas par honneur à ma maison, c'est chose sûre. Me sécurez-vous à cette heure? Serais-je de ma douleur hors? Après souper, prenez le corps, faites-en à votre plaisir. Mais, devisons à notre loisir, mon cœur s'embrase en vous voyant. Ah, je n'en puis endurer tant. Je perds sans mémoire et la voix. Par la morbieu, je m'y envoie. En ce lieu, je ne puis plus vivre. Il faut contrefaire de livres. Ils seront tous égorgés. Ouvrez, ouvrez! Oh, mais vous bougez, qui vous fait ainsi tournouiller? J'ai entendu notre meunier. Jésus-Christ, je suis diffamé. Oh, Jésus! Je l'ai réclamé qui me préserve en cette place. Cachez vos dos dans cette place. Oh, vous liez à Angeline, car ses pensées sont si fines qui vous tueraient ces choses sûres. Vous y voilà pris à cette heure à ce poulier ainsi que moi. Je sais bien, moi, que je mettrai lui hors d'égo si tu ne m'ouvres. Oh mon Dieu, quelle belle œuvre! Jamais je n'ai vu votre père. Par la morbieu, je veux pomper. Adieu, commande notre souper. Il sera tantôt dévoré. Oh ça, mon petit camp doré. Qu'as-tu accoutré à repaître? Chômez-vous, vous devez connaître que nous avons assez et de bon. Voici du bouilli, du pain, vin, perdriau et mauvais. Ah, c'est fait de nous voilà desservis. À tous les diables, le soulard. Que ce vin ici a l'air gaillard et un souper plein d'un bon zèle. À moi quérir, ma demoiselle, dame de la papillonnière, qu'elle vienne avec moi faire chair et ne se soucie de rien.
J'aime bien voir. Mais sais-tu bien, ne me cesse pas de courir. Ce vilain me fera mourir. C'est ma femme qui l'envoie guerre. Si jamais il est bruit de guerre, je le ferai bien régenter. Si nous voici parlementés, il ébaissera notre ton. Mais pense-t-il qu'on a un rayon? Il a beau chanter si je danse. Je n'ai point de réjouissance, que maudit des dieux soit en ventre. Il ne vous déplaît si j'entre et que je fasse à l'arrivée mademoiselle la privée? Lucas à vous se recommande et vous prie d'une amour grande que vous en veniez quand muet. Et où Meunière? Avec moi, plaisanter et mener les S? Oh, je n'ose pas. Pourquoi est-ce? Mais il y a point de danger. Il vous fera bien étranger. Mélancolie, si vous l'avez. Eh bien, allons donc. Vous savez que longtemps je n'y puis pas mettre. Si monsieur mon mari, mon maître survenois, je serai tensée. Je ne suis pas si insensée de vous faire laisser ce jour. Bonsoir, Meunier. Bonjour, bonjour. Bienvenue, mademoiselle. Asseyez-vous sur cette selle afin que vous soyez à l'aise. Un grand merci. Ne vous déplaise. Laissez Meunier, laissez. Quoi? Il apaise? Méchant, qu'est-ce que tu feras? Par l'amour Dieu, tu te tairas et nous sommes-nous ici pour rire. Bien ça, moi encore quérir, madame la hannetonnière. Qu'elle vienne avec moi faire chair, que je la traite à mon vouloir. Et vous faites plus que devoir. C'est trop de coups pour cette fois. Mademoiselle. À vous, je bois. Ah, Meunier, la vôtre, merci. De glaive es-tu le cœur transi, tant tu nous fais si chagriner. C'est vous que vient d'adeviner, mademoiselle, à cette fois. Et quoi, Meunier? Oh, par sainte croix, je voudrais bien demander si je vous voulais embrasser, si vous me laisseriez point faire. Oh, déportez-vous de cette affaire, car nous aurions en ce lieu. Et pourquoi? C'est offenser Dieu. Offenser Dieu. Ah, ce n'est rien. D'autres que nous l'offensent bien. Laissez-moi goûter de la morse. Elle le verra ta malbose, traître, méchant, mais sans rendu. Tant de fois je t'ai défendu, mort, mieux que tu ne dis un mot. Si cet ivrogne ici nous a, qui est maintenant à son aise, il nous pourra bien par sa blesse faire mourir de mort infâme. Quoi? Il veut le faire à ma femme. Eh bien, combien as-tu perdu? J'aimerais mieux qu'il fût pendu. J'avoue Dieu Marie la belle. Le ferons-nous, mademoiselle? Ah, c'est le fin que soit guéri. N'en parlez pas à mon mari. Oh, j'aimerais mieux être damnée. Allons faire le démener, que je en batte votre cul. C'est fait de moi. Me voilà cocu. Quelle douleur pour pauvre Marie. Pour un, il en fait deux maris. C'est fait mon que tu es le voué. Je m'étais boutée à la voix de vous venir voir, damoiselle. Mon mari a la pensée telle qu'il vous veut à souper donner. Je ne le saurais guère donner du grand service qu'il me fait. Voici, il m'a dit en effet que vous en veniez quand émoué. Vraiment? Très volontiers j'irai, mais il sera récompensé. Et qui, tous les diables, eût pensé que ma femme eût fait cet accord, que ce vilain méchant et eût abandonné son mot joie. Ah oui, oui. Oh le pourceau! Je l'ola, Wicca! Oh le vilain! Il me fait gêner! Vous ai-je blessé? Oh, nana. Tu me laisseras ta malrage! Savoure un petit ce breuvage et prends patience en ton cœur. Oh, gardez-moi mon honneur, mon ami. Je me fie à vous.
Bonsoir, meunier. Si fait-vous, vous soyez la très bienvenue. Ça, sur notre vin, il faut faire revue. Je bois à vous. Qu'est-ce qu'il y a, mademoiselle? Vous me semblez en déplaisance. Hélas, il me prend une faïence en ce lieu. Je me sens malsaine. Il vaut mieux que tu la ramènes, hein. Je le veux bien. Ah, Madame Lantonnière, j'ai de vous voir des jouissances. Je suis venue en bonne chance. Vessie, pain, vin, viande assez. Il y a 4 mois passés que je de vous traiter en vie. Je vous remercie. Fûtes-vous mis 5 jours dedans notre moulin, vos tétins aussi blancs que l'un furent garçonnés sur le blé. Mon corps fut par vous accolé, mais je ne vous laissais pas faire. Sans Dieu, il ne s'en fallut guère que je ne mise au pertuis. Sans une de derrière lui, j'allais mêler mes 2 genoux. Son but se moque de nous. Il livre Babil à la mienne. Et penses-tu donc qu'ils se tiennent, qu'ils ne lui fassent comme à l'autre? Que mon corps soit bien un pôtre s'il lui faut. Ah, je le vois bien. Mademoiselle, n'épargnez rien. Buvez, mangez de cœur joyeux. Ces meuniers sont tant amoureux. Une finesse qui n'en sorte. Et tais-toi, pauvre sotte. Tiens-tu Babil à ce badaud? Si j'avais vu votre bidot, je serais guérie, ce me semble. Mais pour voir un peu s'il ressemble à celui de ma ménagère. Mais regardez comme il s'en gère à parler qu'il veut ouïr pour mieux de la femme jouir. C'est un méchant pour tout potage. J'ai tel dépit et telle rage que je ne sais à qui le dire. Oh, dame, vous plaît-il méconduire? Serais-je remis en vigueur? Mais t'as mal le roi de langueur, tu l'as bien fait à nos dépens. Me tiendrez-vous ainsi suspens, en misère et calamité? Et voir, messieurs, hésiter. Il y a mon mari où qu'il soit. Si un jour s'en aperçoit, toujours me le reprochera. Le diable emporte, qui le lui dira? Allons donc. Je m'y accorde. Notre-Dame, miséricorde, tiens ma femme, ce méchant. Pardieu, vous quitterez ces champs, ou bien je t'enlèverai votre gorge. Il a fait une heure d'horloge à la mienne, et tu m'as fait taire. Hé, il la tient. Eh bien, que veux-tu faire? Tu sais qu'il a le diable au corps. Ah, mes amis, miséricorde, il souffre et pète tout d'un trait. Et faut-il que je sois contraint de l'ouïr ainsi remuer? Vous nous voulez faire tuer. À cette heure-ci, vous vous tairez. Par l'amour Dieu, vous mentirez. Si verrez vu par la vertu et comme je me suis bien tu. Au meurtre! À l'aide! Que ferai-je? Tu te tairas. Ah, plutôt mourrai-je. À l'aide, messire, je suis mort. Ma part que diable te crie si fort. Ah, vous les par les couilles. Il y a quelqu'un à nos poules. Par la morbieu, je m'en vais voir. Adieu, meunier. Jusqu'au revoir, mademoiselle. Grand merci. Quelques bons jours de sans racine nous feront cher, plus meilleur. En allez-vous à cette heure? Je me vois mettre en avoué. Il vaudrait mieux que je vous convoie. Je m'en irai toute solette. Ah, il y a quelques belettes ou bêtes avec ma poulaille. Viens-t'en avec moi et me baille la palette de notre feu. La palette. Mais c'est plus efficace. Ah, on avait eu quelque peu d'apercevance. Oui, comme il me semble, car ils caquettent tous ensemble, fait entendu et comprend. C'est fait de nous, nous voilà prêts. Miséricorde, mes amis. Et qui tous les diables a mis ces galons-là parmi mes poules? Par le morbieux, si je ne bredouille vos têtes à cette heure ici. Monsieur le meunier, merci. Ayez pitié de nos pauvres personnes. Ah, ce sont des gentilshommes qui viennent ça pour gaber. Ah, ils me veulent dérober. Je soutiens la querelle à point. Puisque je les tiens sur ce point, il vaut mieux que je les égorge. Oh, vertu Saint-Georges, chacun de ci a trop vécu. Vous avez 101 écus de moi.
Vraiment, je les vous donne. Et de cœur vous en guerdonne, et que de nous ne parlez plus. Et moi, de mes 6 20 flippus, de ma monnaie et tétons, tout d'un accord, nous soumettons, vous en quitter et décharger. Et ne voulez-vous le danger? Tous deux, vous demandons pardon. Me les donnez-vous à Purdon? Oui, sans jamais rien demander. Ce qui vous plaira commander, nous le ferons à votre gré. Si direz-vous, bon gré mal gré, combien que vous soyez fâchés, pourquoi vous êtes-vous caché finement avec ma poulaille? Crainte de vous. Elle ne vous chaille. Taisez-vous, je vais vous rire. Chacun de nous pensait jouir de votre femme follement. Vous avez eu bien finalement la jouissance des deux nôtres. Oh, pas par monsieur Saint-Thibault l'apôtre. Contre vous deux aurait débat. Nous avons couru pour Eba. Pour choix, nous avons mélancolie. L'homme amoureux fait maintes folies. Nous avons couru pour Eba. Vous voilà donc pris au rabat, donc c'est à vous, grosse folie. Nous avons couru pour Eba. Pour joie, nous avons mélancolie. Quant amour, un homme, folie. Hyper savoir et contenance. Je prends congé de l'assistance. Si peu que mon savoir contient, je dis pour toute récompense qu'à trompeur, tromperie lui vient. C'est qui le beau petit garçon là-bas? Il me semble que je te connais. Qu'est-ce que tu veux? C'est moi, Gabriel, l'ange de Dieu, qui t'ai annoncé, Sainte Vierge, ton amour unique et tendre. Ah oui? Ben tu peux rouvrir tes belles grandes ailes, mon beau Gabriel, puis retourner dans ton beau grand ciel, plein de belles joies. T'as rien à faire ici. Tout est sale, tout est tourmenté. C'est pas un monde pour toi. Puis dépêche-toi avant de salir tes belles petites plumes de couleur. Regarde un petit peu autour de toi. Vois-tu la boue à terre qu'il sent là sur la croix? Va-t'en avant que tes petites oreilles délicates entendent des affaires qui vont les faire rougir. Puis avant qu'ils entendent les cris de désespoir, puis les lamentations qui montent de partout. Monte dans ton beau grand ciel, avant que tes yeux voient les plaies, les gales, les boursouflures, puis les mouches, puis les vers qui sortent des cadavres déchirés. T'es pas habitué de voir ça, toi, dans ton beau paradis. Tout est propre, tout est bien tranquille. Y a pas de pendu, puis y a pas de femme violée. Personne n'a faim. Y a pas de famine. Puis y a personne qui se tue au travail non plus. Y a pas d'enfants malades, ni de mère dans le deuil. Y a personne qui souffre pour expier le péché. Non, ça se fait ici. Ici. Femme de douleur, torturée jusque dans tes entrailles. Oh, je le comprends, le tourment qui s'est emparé de toi en regardant ton jeune Seigneur Dieu crucifié. En ce moment, je le ressens. Moi aussi, également. Toi tu souffres? Toi tu souffres comme moi? C'est-tu toi, Gabriel, qui l'a porté dans ton ventre, cet enfant-là?
C'est toi qui as serré les lèvres pour pas crier de douleur quand il est venu au monde. C'est toi qui l'as nourri. C'est toi qui as souffert, mon beau Gabriel, quand il était malade avec la fièvre, puis la fois qu'il a fait de sa grosse rougeole. C'est toi qui as passé des nuits blanches à le bercer quand il pleurait, rapport à ses premières dents. Non, Gabriel, t'es pas passé par là, toi. Ça fait que viens pas me faire croire ici que tu ressens la même douleur que moi. C'est pas vrai. Ah, tu as raison, Marie. Pardonne-moi ma prétention. C'est la douleur que je ressens qui me l'a dictée et qui me faisait m'imaginer être au comble de la souffrance. Mais je viens te rappeler que c'est justement ton chant qui pleure sans voix, ta plainte qui étouffe les sanglots, ton sacrifice et celui de ton cher fils qui feront se fendre le ciel pour que les hommes, pour la première fois, puissent se presser au paradis. Va donc chier, Gabriel.